Autoridad Hulandes, despues di conoce advertencia di Autoridad di Supervision Financiero Canades, ta adverti consumidornan pa e asina yama Karatbars International. Ta parce cu Karatbars ta dirigi su mes riba consumidornan Hulandes tambe y no ta parce di tin licencia di Autoridad Financiero Hulandes. Ta evidente cu tanto autoridad Hulandes como Canades ta cauteloso cu e mercado complica di oro y ta pesey ta mustra consumidornan riba esaki. Den pasado nos di ATV a laga un persona afilia na e sistema di Karatbars conta su experiencia y beneficionan cu nan ta mira como inversionista den un sistema asina. Pero awor Banco Central di Aruba tambe ta saca un advertencia pa e programa di inversion di Karatbars. Banco Central di Aruba, dia 30 di mei, a saca un advertencia pa tur inversionista pa ta cauteloso cu e asina yama Karatbars International GmbH. Esaki ta e compania Aleman cu ta ofrece inversion den oro. Segun e comunicado, Karatbars ta activo na Aruba, pero e no tin permiso di Banco Central, tampoco e ta cay bou di supervision di Banco Central. Karatbars ta ofrece oro den combinacion cu un programa pa afilia na e sistema, e asina yama Affiliates Program. Ta promove e producto via inverti primeramente na conferencianan via internet y via medionan social. E asina yama Affiliates Program ta duna esnan cu ta afilia y inverti e oportunidad pa cumpra Karatbars via internet. Ta encurasha nan pa añadi dos otro afiliado. Posteriormente ta encurasha e dosnan aki na nan turno pa cada uno añadi dos otro afiliado. Ta priminti e afiliadonan e posibilidad pa gana sumanan grandi, particularmente door di ricibi un porcentahe di e inversionnan di e afiliadonan cu nan a añadi. E tipo di programanan aki ta miho conoci como multilevel marketing. Banco Central ta referi tambe den advertencia di e instancia di supervision di Canada, AMF, di dia 20 di maart 2014 y esun di e instancia di supervision di Hulanda, Autoriteit Financiële Markten, di dia 23 di mei di 2014. Segun AMF, e mercado di oro riba cual Karatbars ta operando ta uno complica. Circunstancianan social, politico of economico por afecta e balor di oro. Ademas, varios otro factor ta haci oro un inversion inadecua pa tur inversionista, segun Banco Central. E agencia di supervision Hulandes a remarca tambe en cuanto e riesgo ora di cumpra oro via di internet. Banco Central ta conclui cu tur inversionista mester ta consciente di e riesgonan di inversion den oro y pa e programanan tipo multilevel marketing. Tambe inversionistanan mester ta cauteloso cu companianan cu no tin un licencia di Banco Central prome cu dicidi na inverti. Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi. Den comunicadonan internacional, tanto e agencia financiero di Hulanda como esun Canades ta mustra di kier stimula mercadonan financiero transparente y husto. Nan ta considera nan mes como un organonan independiente di supervision riba mercadonan di prestamo, inversion, seguro y spar. E agencianan financiero aki, mescos cu Banco Central, ta boga pa fortifica e confiansa di consumidornan den mercadonan financiero. Asina ta contribui na stabilidad di cuadro financiero di un pais, funcionamento di economia y reputacion di e pais.